Jisu Khrista u rhakelieu za nu pete kelhou lashüyawe. Kepelemia kekrothokecü süsü uko la meyie se. Derei Jihova teiu nu thepe hauha la kepelemia vor kekrothokecü, kehouki nunu kekrothokecü mu bau shierei Jihova dieu ba do hau nu süko sü chülie ba mote. Uko rübei mo, derei kijü pete nu kepelemia hai phre zhüwe. Thie Good Friday, Jisu Khrista teicie 2000 voketa ki, uko kephouma la krus gei pfükecü. N rhalietuo, n kejo mu a kejo vapie avu tsüshütuo. Puo Puo medo chütsituo di puoe krus gei pfükecü teisozhau we. Keze vor di kehouki nunu Niepuu rüsuolietuo tsüwe kidepuorei u nei di shi. Derei silie mota zo shierei, tsiedo rei, u thuo u kikru, u thuo u kitieki nunu puo rüsuoliekevi puotei kevi se puo we. Mu thie Jisu uko la kemezhiekeshü, uko la rekeshü, süko sü rükra di puo thezielie khie. Puo mhatho u chütsishüwate. Uko thie süu rükra lakecü teisozha. Teisozha hauha ze di puo rüsuo, puo khriesako kelie chülie. Teisozha hauha ze di u kelhou khapie Khrista tsükelie chü thienyü. Puotei di se zhü, puotei krei se zhü ketho we. Derei Jisu Khrista-e rüdita mo. Puoe kemhie si bayakecü Kepenuopfü. Ndunhie shierei thie shierei kechachie kemhie si keba Kepenuopfü we. Puo rüdi rüli ta mo we. Mu puo tsiedo shierei n khrie keba, a khrie keba, puo kekhrie süsü rükra kesashü khe. Puotei haikecü nu uko Mhasidie 18:10 nu pukecü kemhie, Jihovae nadi kekuo tho puo kecü. Jihova zae nadi kekuo puo kemhie. Kemiathomia sünu ta vo di u yalieya. Jihova teiu nu uko puo ki vor di khrukhrekecü Kepenuopfü geinu rüzhülie di, puo pie u keyau chülie bakecü, puo geinu khrukhrielie bakecü süsü pelewe. Jisu krus geinu kemezhiekeshü, uko la siakeshü la nunu, uko thie kemezhie keba hakoha puoca puo la si tsolie mo shierei, puoca nei phreketa. Kijüu we kemezhiekecü, rekecü, thenu kemezhiekecü, kechükenyü, sikecü thuo chüwe. Derei hako pete puoca nei mu Jisu puo thuo siwe. Isaia 53:3 nu ngukelie kemhie, kemezhiekecümia puo chü, mu kelho kemezhie si. Jisu pu ba hauha. Puo thuo zorei kemezhiekecümia puo chü, mu kelho kemezhie sü puo ca kikecü puo shi, puo thuo se jüwa di, methawa di, uko rüli si tuokeba Kepenuopfü we. Süla uko thie kemezhiekecü sikemo, kere sikemo, kechükenyü thepe hako sikemo Kepenuopfü puo rüsuo ba mo we. Puo puo thuo hakoha se jüwa. Thenu suokecü kikecü puo shi, kakecü kikecü puo shi, mia bu pesekecü puoca kikecü puo shi, kemezhiekecü puoca kikecü puo shi, kesia se jükecü, kesia khrüku nu vokecü puoca kikecü puo shi, puo thuo se jüwaketa puoca si tuo di uko rüli sikeba Kepenuopfü puo we. Uko tsie thie uko diebo Jisu mhie mimie kelie ikecü pie uko diebo chü ba. Mu tsiedo uko diebo hauha vor di nu mhacayo puo ze kekhe pevi se bakecü, a uko bu süu sürei leshünyü ba we. Niepuu rüsuotuo di dojükezhü tei hau nu, Rommia 8:29 nunu uko diebo se par. Derei sümhodzü verseko mehoshü liro, Paul-e, kijüu we nuonuo va chü chükecü kemhie, kemezhiekecü hako pie se süko sü medzükeshü uko sü ngulie. Mu sü kikecü puo ga mha u kenei puo, mha rükrükecü puo vortuo kezhü süu süla, mia zuonuo, u nuo ze teiu nu kemezhieyakecü süu sü, kemezhie ba di kerheiro puo se vor kijüu nu süshüyakecü kenei süu sü ze kemedzükeshü. Uko kemezhiekezhü hakoha puoca puo la si tsolie mo shierei, Ketholeshü nu kepu kemhie, nuonuo va chü chü di mehi melo keba kemhie puo we. Derei hauha puo thela mo, mhaca puo la, mha kevi puo vortuo kezhü süu sü la nunu kijüu we haidi ze kese bayakecü süu sü leshükhe. Romiako 8 verse 28, uko hauha si phre bakecü verse puo we. Derei hau kikecü puo pu ba ga, siro Ukepenuopfü khrieyakezhako, puo mharhü la kiekelieko la zo we, kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zokecü we si bate. Mha kehoupuo chü zo shierei, Ukepenuopfü khrieyakezhako la we, mu puo mharhü nunu kielieketako la we, u dze kevi la phre zo. Uko tsie se jükecü hakoha, puoca si tso mo balie vi, derei khunhie puo, puoca si tsolietuo. Derei süu vorkemo mhodzü shierei, uko Kepenuopfü khrieyakecümia, mu puo u kielieketa, puo mharhü la kielieketa mia te. Uko la zo we, uko thie hau nu thalie vi we. Kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zo. Paul kepu die hauha rükrashükhe. Mu puo süu pukehou sie, verse 29 nu, pie uko diebo chükeba süu sü, puoe süu sü pu. Puo pedzü perie situoketa süko bu puo nuo rhiu mhielieketuo la. Uko bu puo mhielieketuo la, mha kere hakoha, u la kevi la zo, hakoha se vor di u kelhou nu süshüyakecü. Uko süu sü rükrashükhe. Süla nunu, thie teisozha hauha nu, Jisu Khrista kemezhiekeshü, Jisu Khrista krus geinu puo zie pekrukeshü, uko la kemezhiekeshü, süko sü rükra cha khrie. Thie uko se jükezhü hakoha, puoe puoca puo la si phre. Puoe uko mhodzü cha hauha nu tuo vowate. Mu puoe uko kiepie uko bu puo siedze chü nukecü. Khristamia kelhou we krus chau we. Mu krus chau nu tuokelieu nunu, we Khrista mhie mimielie vi we. Süla, Kepenuopfü bu, tsiedo, uko rüchüshü, uko khruohishü di, uko bu puo mhie mimiekeliemia sikecü chü thienyü. Ketho die puo phrüshü, kecha chülie. Sidi uko keze, chü vorkezhü kemhie di, keze Ketholeshü phrükecü chütuo. Isaia 53 nu. Ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo. Mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei, we puo kere dzükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemuko la puo bie kerüza. U kerüzhüko la puo vümü. Kepechüpie puo gei keshü la u bu sürolie. Mu puo kevüko la u chü kemenelie. Kecha chülietuo. Rheiketuo Kepenuopfü, n nuou Jisu Khrista za nunu hieko tsiedo la vor di n rüsuo layawe. No krus geinu chüpie hieko tsükeshü, n puo medo chütsikeshü, süu süla nunu hieko bu n kemesa chüu nu, kemesa shierei mesakecü thau nu lerlie di, n rüsuoliekevi, n za kieliekevi no süu sü chüshüwate we. Teisozha hau ha la n pezie. Hieko bu n mhatho süu sü rükra kesaliekevi, mu süu süla n thezieliekevi, n rüsuoliekevi, mu hie kelhou pie n tsüliekevi puotei bavüdo kevi hau pie hieko tsüshükeba la n pezieyawe. Süla Niepuu hieko kethezie se di n kerüsuoki nu leryawe. Hieko ler di n za tsheyawe. Hieko n za pie sieshüyawe. N za pu kemeyieshüyawe. No kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, n kemhie terhuo kekrei puorei tuo mo. Hieko n rübei rüsuoyawe. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. N pezie, no krus geinu hieko kephouma, hieko pie, hieko kere, hieko kechükenyüko pete tuopfülie. Kijü pie pete tuopfülie di krus geinu hieko la siakeshü la. Mu hieko tsiedo n die nu phrükelie kemhie Niepuu Jihova, n la nunu hieko sürholiete. Hieko bu, no kemezhiekeshü süko süla nunu hieko bu rüliete. N kevüpfüko la Niepuu hieko bu meneliete. N theziewe. Ruopfü kitsa shierei, chüphou kitsa shierei, hieko bu sürhokelie süsü n kinu ngulieketa la kethezie pie n tsüshüyawe. N za bu zapuzayie thetse therupfükelieu chüliecie. No rüdi rülita mo. No n kedi bau nu ba zo. N du rei kemhie, thie rei kemhie, kechachie rei kemhie si tuoketuo Kepenuopfü. Mu hieko Niepuu Jihova, n khrü kepi nu tuokeliemia, Niepuu no japie u tsüshüyakecü süsü pu se. N zae dahou kemeti puo zo, mu kemiathomia ta sünu vor di u yaliekecü kemhie, hieko Jihova tei hau nu Niepuu Jihova, n ki hieko mezhie melo, n ki mehi melo kezhü, vor di n ki nunu rüzhülie, rülilie, kerüli ngulie, thenu kerüli nguliekeba hakoha la n pezie bawe. Mu tsiedo Niepuu hieko bu sizi di, chümhie di Niepuu Jihova, n thezie di n rüsuolietuo kezhü hakoha la kethezie pie n tsüshüyawe. Ketse tsali nu no hieko rüchüshücie. N die phrükecü nu no hieko rüchüshücie. N die se kezakecüko nunu Niepuu no n kerhei dieu pie hieko va chüshücie. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü mharei kethengu puo chüliecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashütewe. Amen. Uko keze di thie Good Friday dze süsü phrükecü chülietuo. Nie Bible selie, nie Bible khulipie Mathi 27 nu lhalie. Sidi uko keze Kepenuopfü die phrükecü chütuowe. Nie thuo nie Bible kikecü puo se ba shi, Tenyidie shierei, English shierei, uko keze di kemetha phrü ketuo. Mathi 27, verse 27 nunu 11 thela ketso. Uko keze kemetha di phrüshütuo me. Sitse, ang chüpahikoe Jisu ze mechübu nu leta. Sidi uko kru pete vor puo houpfülie. Sidi uko puo pfheniu lhewa di puo bu pfhenei kemerie puo selie. Siro zohu kechiepie tsüre chülie di, süu pie puo tsü gei shü. Siro uko tekhrie the pie puo dzie nu, puo dzie puo zatsa shü. Sidi puo mhodzü nu khutu tsu puo kre di sie, Judako kediu bu keviu chüliecie, sita. Siro uko puo mho mhitsie, tsiu thekrie the pie puo tsüvü. Sidi uko puo pie kethekre lo tsowa tse pfheu lhewa di puo pfheneiu pie puo helashü. Süsie uko puo gouwatuo di puo ze tuota. Sidi uko tuo prazhü tse, Kurinmia puo, puo za Simon ükecüu puo ngulie. Sitse uko puo kemvü chüpie puo bu krusu pielie. Süsie uko Golgatha puoca Mia Tsütsoru ükecü thechü puo nu vorlie. Siro uko puo bu krienu di mha kepfhü sapie zurilie di pie puo tsü. Derei puo sü methakeshü sie krie mota. Siro uko krus geinu puo gouwa di dape di puo pfheneiko kezalieta. Süsie uko süki ba di puo pfhe bata. Siro uko puo tsü gei puo kepejo die puo thu sakeshü, Hauha Judako kediu Jisu, isi. Siro mia vie sekecümia kenie, mia puoe puo vitsa mu mia puo puo zatsa idi gu. Siro süu tsie kevoko tsügie puo kenga di sie, No rüsuokiu birhowa di zha se donu chü lashüketuou, n thuo n kelaliecie, no Ukepenuopfü nuou ro krus geinu kerlie, ita. Sükemhie, zievo kezhako mu thezho kepethako, tsiu phichüko rei puo pie kethekre di sie, Puo kekreimia we kelalie, derei puo thuo puo kelalie kenjüte ha. Puo Israelko kediu mo me? Puo bu krus geinu kerlie ro, hie rei puo peletuo. Puoe Ukepenuopfü pele vor. Süla tsie Ukepenuopfü bu puo kelaliecie. Puo medotuo ro, kekreilamonyü puoe sie, A Kepenuopfü nuou, iya. Siro puo sa gukewa mia vie sekecünie rei süsütuoi puo kenga. Siro sünhie sü, khinhieluo keba 12 nunu vo thehe sie keba 3 ketso kijü pete zi bui bata. Siro bavüdo seu mese ki Jisu sie khui di, Eloi, Eloi, lama sabakthani, sita. Süu ca, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? Sitse süki ketha huomia süu si di sie, Puo Elija kiezhie. Sitse uko mia puo tamha vo sponge puo nu kekhrodzü petselie di süu pie thekrie puo gei shülie di puo bu krie nu pie puo tsü. Derei kekreiko sie, Hieluo, Elija vor di puo kelashütuo mo lheshie meho ba khie, sita. Sirei Jisu melie sie khui lashü di puo ruopfü khashüwa. Süsie rüsuoki nu pfhelhapiekezhau puo tsü geinu rürha tsu puo thotsü tso di rürha kenie chüta. Tsiu kiü kishüta mu ketsie rei pro krakrata. Siro mekhruko cie parta. Mu siakezhü kemesako mo kekra rheila siata. Siro puo rheila siaketa sie, süko mekhru nunu par di tuo se kemesa nadi nu le di mia kekra bu uko ngu. Siro süki, krie mho kezhau mu puo ze Jisu pfheketha chü pahiko, kiü kishüketa mu mhachüketako pete ngu di michie phita. Di sie, Hau Ukepenuopfü nuou ketho zo, sita. Siro süki sü Galil nunu Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa thenumia kekra rei kepecie nu mhasüko mehotha. Süko donu Magdalapfü Maria, Jakob mu Josef unie zuo Maria, mu Zebedi nuonie zuopfü rei sa tha. Theva tieta tse, Arimathia nunu kevor puo za Josef ükecü kenyimia puo vor. Puorei Jisue pethaliekethamia puo. Puo Pilat ki vo di Jisu mou cha, sitse Pilat mia bu themou pie puo tsünushü. Süsie Josef themou pielie di linen pfhe kemesa puo pie süu kezhülie. Sidi puoe süu pie puo thuo puo mekhru kesa puo ketsie ho di chüpie kezhüu nu shüwa. Sidi puo ketsie kezha puo ketupie mekhru süu kikha nu mekawa di tuota. Siro Magdalapfü Maria, mu Maria kekreipfü rei vo mekhru süu mhodzütsa ba. Hauha Kepenuopfü die we, Niepuu bu japie puo die phrükelie, süko mho gei shükelie chü thienyü. Uko tsiedo keze tsali puo rünyülietuo, mu tsali hau nu keze di chülie rei vi, mu süu chülieta liro Kepenuopfü die, uko associate pastor Visato Huoshü bu Kepenuopfü die se vorshü, mu sidi kecha thelau chükeshü chülietuo. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chü thienyü. Süki nu Uko tsiedo kehou keba kemhie, Easter Sunday tuo shierei, kerüsuo teiu nu keba thepfü di puo tie ki, haidi kehou lakecü chütuo. Süla nie kikru ze di süla rei dojü se bakelie chülie. Kerheira sunrise service, Easter tuo kehou siya. Derei puotei haiketa la mechü vo kehoukecü chütuo ba mote. Derei NBCC kitsatie nu pie kerheira kehou pete petso keba puo liro, uthuo u kikru ze di Easter tuo sunrise, family sunrise service ba phreliecie idi dielie petashükeba nie kehoupuorei ngu bata meciete. Süla nie kikru ze di keba 4 di minute 50, keba 4 di minute 50 ki Easter Sunday tuo nie kikru ze di kikru sunrise service-u sü balie. Le ki bu nunu tuo mo park tie nu di shi nie thuo nie medo. Derei keze di NBCC kitsa mu ABCC kitsa nu rei petakeshü, süsü medzi di u kikru ze di Niepuu kerüsuo tei süko sü pebakelie chücie kecü sü pie se pesishüya. Kekhrie UBC kikru mu kepelemiako, Jisu Khrista u la siakeshü rheila seketa mu u rhakelieu za nunu kenei mu nune se nieko pete kelushüyawe. Voketa Niepuu zha nhie nu sede di kijü pete nu Khrista kepelemiakoe Passion Week mu Holy Week hauha nyi bate. Dioba do hanu liro Jisue Jerusalem nu lekecü nunu sede di puo rüve chü krus nu siakeshü mu rheila seketa ketso, puo mhatho hauha rükra di puo tshe, puo rüsuo mu u kha kesa pie puo tsükecü teiu te. Nieko mia kehoupuorei puotei puo ma kere hakoha se di u kitiekinu zo shierei Kepenuopfü pfhüliekeba süha pelewe. Uko lelie kenjükecü puotei haikecü puo vor uko tsokeba pete rei si bate. Derei Khrista kepelemia la we u ngocü puorei mo nhie kecü le, Bible nu rei puotei haikecü vorketuo pu metsü mecieshü. Mu haikecü teiu nu miathuo michie, miathuo u nou khukhre mo ba zorei, Christianmiako zocü we, Jisu silieketako zocü we, u chü u ba nunu keze u kha kesa la pie Ukepenuopfü pfhüliekeba süha pelewe. Mu hau la nu Niepuu medo zhathorkecü süha le bawe. Kepelemia kikru kekra rei teicie morei thekhrü kekra sie nunu keze chü se chü di kecha chükecü mu keze kehoulie bakecü sürei sishü di u nei bawe. Kikru kekra rei keze di Kepenuopfü die phrü mu kecha chülieya zo. Derei hau teiu nu liro kikru kehoukecü puo ma neiko mu süko keba süha rei silie. A thuo a kikru nu zo shierei, uthuo u pfhü kesakecü mu keze Ukepenuopfü pfhükecü u nou mvüko keba hauha rei se zhapu chüshüya. Süla puotei kere hako nu rei Niepuu medo puo ba tuo zokecü süha pele. Thie liro Good Friday teisozhau te, Jisue krus geinu u kephoumako la siakeshü, rükrakeshü hauha teiu te. Derei mia kekra rei, kekrei morei Khrista pele kemomia la liro, kedipuo la nu mia puo siakeshü teisozha hauha vikecü pulie vi ga idi le ba mecie. Why would a day of someone's death be considered a good day? Ravi Zacharias-e pukecü, "It is the resurrection that makes Good Friday good," idi pushü. Jisu siashü di rheila sieketa la nu Good Friday vite we idi pushü. Johnny Hart kecü puoe pu lakecü, "Now, who can call Good Friday good? A term too often misunderstood. You who were bought by the blood of his cross, you can call Good Friday good." Puoe pukecü, supuoe Good Friday vikecü pulie vi ga, hauha lelie riekecü die puo te. Derei no mu a, krus nu Jisu zie bu u khrü mu u chü kemesalieketamia la we, kesia teisozha hau we vikecü pulie vi we, idi pushü. Kidipuorei ketho shi. Kepenuopfü die nu mehoshü liro, Good Friday teisozhau nu mha kekra rei kepuliekevi ba zo. Derei puotei hauha se di, kecütho nu, Niepuu u rüchükeba die huo se kezashü nyüte. Pitor kerieu 2:24 nu pukecü, puo thuo krus geinu u kephoumako puo mo geinu tupfüliete. Sidi, u bu kephouma kitsa u pesiewa mu kemiatho la lhoulieketuo la, puo kevüpfüko la nieko chü kemeneliete. He himself bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. And by his wounds you have been healed. Tsikinu phrükeshü Kepenuopfü die hau nu, Khristae uko la mu uko sü chü di, kepechü mu kemezhiekecü kidepuorei pfüshü shikecü süha ngulie. Pitor leshü kerieu liro, thupie Khrista kepelemia kijü nu luki haki, u kepele la nu kepechü ze kese kebako la thushü, mu uko chü kethepfüshütuo di thushü. Tenyidie Bible nu, Pitor kerieu 2:24 cayieu liro, Khrista kemezhiekeshü thakie idi ngulie. Thie se uko pete chieshünyükecü kerieu liro, verse 24 nu ngukelie die kerieu. Puo thuo krus geinu u kephoumako puo mo geinu tupfüliete kecü hau. Puo thuo puo khapie kephoumako tupfüliete. Die hauha leshünyü. His voluntary offering of himself. Ketholeshü keweu nu mehoshü liro, zievo we khunuo dukhripie themia kephouma la nu rüsuo khashüyakezha hauha ngulie. Derei Ketholeshü kesau nu liro, Ibriko 7:27 nu ngukelie, puoe zievo kekreiko mhie mo. Puoe puo thuo puo la mu süsie themiako kephouma la teisonhie rüsuo khakeshü mhatho-u chü morei vite. Hau puoe puo phupie va puo rüsuo chükeshü pete la zo. Unlike the other high priests, he does not need to offer sacrifices day after day. First, for his own sins, and then for the sins of the people. He sacrificed for the sins once for all when he offered himself. Jisue puo thuo puo khapie krus nu siakeshü geinu rüsuo chütsikewa süha ngulie. His voluntary and sacrificial offering of himself made the sacrifice complete once and for all. Thedze puo, John Robert Fox kecü Americanmia chüpahimia puo, puo dze sikelie, Second World War teiki Allied soldierskoe Italy nu Nazisko ze terhü chükeba teiu nu, uko ngumvümiako mia kra thorketa hauha ngushü. Mu haizo di terhü chü ro uko pete pekawaliekevi lelie. Süla puoe tarüshü di puo ngumvümiako Nazisko keba rünayo nu kiyo puo nu le di rüshü bata. Sidi signal khapie keproko tsüshü di, puo thuo puo pie target signal chü di, misi mu bomb ciepie rüna sünu, ngumvümiako pete dukhriwa. Mu puorei uko ze di siaketa hauha silie. Thedze hauha, thedze ketho puo. John Robert-e kesia ketso puo thuo puo khakeshü la nu, Allied soldiers chüpahiko puo zeko kelalie. Kidepuorei puo themiako khrieshü shi. Derei Jisue süki rei meya bakecü sacrifice puo chüshüwate. Ibriko 10:4 nu ngukelie, kekreilamonyü rüsuo chü keviwa di, kechachie la chü kemesalieketako chü pevi tsiliete. For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy. Nieko huomia thedze hauha si ba mecie. Good Friday nhie, Philippines nu, mia kro puoe u thuo u pechüshü ro Kepenuopfüe uko kecha rünyüshüketuo mu kephoumako va tsishüketuo hauha pele di, u thuo u vüpie thezie pekrukezhü ketso chüya si. Hau internet nu pfhüshü ro ngulietuo. Photos mu videosko mehoshü ro kemerie zo. Krus nu u gukecü ketso. Thezhüroko se di u thuo u vü di se mia pekekecü süha chüya. Thezie rei pekru sewaya. Süla nu mia kro puo hau teiu nu hai ba di u sie si mo keta rei chüya si. Thie uko haisa morei vite. Thezie rüsuo morei uthuo u pechüshü di Kepenuopfü nei chülieketuo hauha puoca ba mote. Jisue rüsuo tsishüwate. Thie Good Friday teisozha nhie, peterei mha puo chüshüliekeviu sü, Jisu kemezhiekeshü hauha rükra di, thenu ketho se di puo rüsuo mu puo thezie shü khe. A Niepuu, no a la siakeshü la n pezie we kecü hauha se u kecha chü phre khe. Se uko ze keza lashünyükecü kenieu liro, verse 24 nu ngu lakelie. Sidi, u bu kephouma kitsa u pesiewa, mu kemiatho la lhoutuolieketuo la, isi. So that we might die to sins and live for righteousness. Sidi u bu, isi. So that we might. Puocae, uko peterei chüshü morosuokecü puo ba. Mu sü kedipuo ga? Jisu siakeshü u bu mhatho hauha le mu rükra di u nei kebau rübeiketuo la mo. Derei puo mhie di lhoushü morosuokecü hauha la we. Uko bu chüshülie nukecüu sü hauha pele tuolie mu kephouma kitsa u pesiewa di, hakoha pete khawa di, kemiatho chau nu lhoukeshü hauha merüya. Mhakesimia puo pukecü, Jesus Christ died to save us from our sins. We tend to concentrate so much on that one merciful act. But isn't it also true that he lived to show us a lifestyle free from sin? Puoe pukecü, Jisue uko kelashüketuo la siakeshü ketho zo. Derei, uko mhatho sü rübei meho bataya mo me? Puoe kemiatho kelhou se lhoushü nukecü se uko pethashü mo me? Verse 24 nu süla, Jisu siakeshü se di puo thela chüwasuo kecü süha ngulie. Derei kemiatho kelhou hauha se lhoushü morosuokecü süha ngulie. Uko mia kekra rei The Passion of the Christ movie-u mehowata mecie, movie meyie sekecü puote. Jisu chükecü actor zau liro Jim Caviezel isi. Puoe movie hauha chütsikewa sie puo testimony khashü mu u chie se. Puoe Catholic mia puo mu movie hauha rheikeba ki, u ngokecü nunu puoe Jisu experience chü di se puo zhapu chüshü. Puo acting chü vor Hollywood nu meyie se sierkezhü tei puo nu, movie hauha director Mel Gibson-e puo bu Jisu part chüshünu di puo va si. Derei Hollywood nu Khrista kepelemia ngumecükecü mu Khristamia pecukecü ba phiyakecü la nu, movie hau rheikewa sie Hollywood nu puo zhapu mu puo mhatho thachüko taliekevi kecü süha puo ki pushü. Kekreilamonyü film industry nu liro, u Khrista kepele zhorüli mu keleko ze kether tuokecü mu vazhü mokecü kekra rei chü morosuotaya. Jim Caviezel-e pukecü puoe Khrista puo la kemezhiekeshü hakoha si tuokelie sie, mha hakoha puo la mhatho moketa süha silie. Puo acting career nu, kephouma nu tetsutaliekevi dophi kekra bakecü la mhatho hauha khawa morosuokecü süha lelie. Nieko internet nu puo zhapu rünyü shürei vi. Puo kelhou rüdilie di kemiatho chau nu lhoushü morosuoketa puo pepilie, mu süu se zhapu kezha chüshü. Puo kephouma chau khawa di kemiatho kelhou se lhouketuo puo pepikelie zhapu hauha mia kekra rei se, mia kekra la thakekevi chü di theja ngulie we. Süla Pitor kerieu 2:24 nu ngukelie, sidi u bu kephouma kitsa u pesiewa mu kemiatho la lhoushüketuo la isi. Thie, uko u chü u ba nunu keze Khrista u la kemezhiekeshü süha rükrakeshü teiu nu, puo thezie, puo rüsuo ba chakhrie, u thuo u khakesa la pie kemiatho chau nu chü lashü morosuo bi we. Kepushünyükecü seu mu thelau. Verse 24 nu pu lakecü, puo kevüpfüko la nieko chü kemeneliete. By his wounds you have been healed. Die hauha liro Isaia 53:5 nu rei ngulietuo. Chü kemeneliete, healed kecü die hau Greek nu rei mu Hebrew nu rei puoca mehoshü liro, chüphou kitsatie rei mu ruopfü kitsatie rei u chü kemenekeshü hauha pukeba silie. It can mean both spiritual or physical healing. Derei uko puo context mehoshü liro Isaia 53 nu rei mu Pitor kerieu 2 nu rei mehoshü liro spiritual healing, ruopfü chü keshürhokeshü hauha pukeba ngulie. Verse 7 nu kephouma pukeba ngulie. Chüphou kitsatie kechü hauha pu zo ba mo. Kephoumae kechü kesuo puo mhie di u bie ketha chüwaya. Mu Jisue krus nunu siakeshü geinu uko chü kemenekelie hauha pu ba. Korinthiako kerieu 15:56 mu 57 nu hauha ngu pevi selie, a phrüshütuo. Kephouma la kesia puo tha neite, mu thezho-u u la kephouma puo keko neite. Derei u Niepuu Jisu Khrista la kuokelie kha u tsükeshüu Ukepenuopfü pezie. The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Tsiedo, no kephouma bu n pha mu n bie kerüzawa di ba me? Have you been wounded by sin? Mu hako la no n rüzapfüko tsie rei vilie mo bate me? Are your wounds still fresh? Jisu rübei n chü kemeneshülie vi we. Only Jesus can heal that. Pope Francis-e pukeshü die puo, The Holy Week is a good occasion for us to go to confession and to take up the right path again. Puoe pukecü, dioba do hanu Ukepenuopfü ki la vo di, u kephoumako phrashü di, kejo vakelie ngulie di, kemiatho chau nu tuo vo lakelie hauha chü morosuo bi we, kecü pushü. Thie, uko ca se hakoha leshükhe. Jisue puo thuo puo khapie kemezhiekeshü rükra di hauha uko puo rüsuokhe. U thuo u khapie kemiatho chau nu chü lashükhe. Mu seu mu thelau, Jisue n kephouma rüzapfüko chü kemeneshüliekevi hauha siliekhe. Kepenuopfü bu tsiedo kepukelie dieko mho jashü mu rünyükelie pete rei u khapie Kepenuopfü tsüshülie nu sü chaya we. Uko keze kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko thie no krus nunu hieko la kemezhiekeshü, hieko la siakeshü hauha rükra di n tsheya we. No n thuo n khakeshü mhatho hau la nu hieko bu kelakelie nguliekevi cha hauha khrüshü. Hieko tsiedo n die nu sikelie mhie di, no hieko la n thuo n khakeshü hauha rükra di n tsheya we Niepuu. Kemiatho chau nu tuo volieketuo la Niepuu hie n ki chaya we, no hie khroshücie. Hie bu hie gei kephouma rüzapfüko tuo ro, no tsiedo hie chü kemeneshücie. No tsiedo hie rüchükeshü hau la kethezie n tsüya we. Zapuzayie thetshe theru pete n vie we. Puotei bavüdo hau la n thezieya. Hie chü hie ba nunu Niepuu hie n rüsuoya, mu hie kha kesa la pie n tsüya. Jisu za nu chaya we. Amen.